67 ni simi andolon khlaiwi 84 salo phai parliament o bill pass wngkha je Autonomous District Council Reserve. Tini oro holo tongnai rokno ang muitu khlai rwna muchungo. A jora chini kebo buma bupha kwrwi. Chini buma bupha sabo Samacharan Tripura. Chini bupha sabo Drau Kumar Reang. Chini bupha sabo Nogendra Jamatia, Roti Mohan Jamatia, Harinath Debbarma. Mo leader rok kwchak kuphur chwng wngya, bwrwi tola tongya. Mo slogan twiwi Delhi porjonto kabe rwui Autonomous District Council chwng tubui phaikha. Mo andolon ni laibuma eti itihas. Tar poroborti somoy Bijoy Rangkhol netritwadhin Sir D K Rangkhol tinibo kwthang tongo. Bini leadership o Ananta Debbarma, Kartik Koloi, Mujib Marak songni netritwe sosostro songram wngkha Tripura. TNV, Tripura National Volunteers. Chukti khlaikha, chini buma bupha kebo kwrwi aphuru. Chini bupha sabo D K Rangkhol, chini bupha sabo Ananta Debbarma. Chaya chukya, da sinti andolon khai, 17ta ST reserve seat theke 20ta reserve seat chwng mankha, sudhu borokni chuktini karone. Tarpore bishal ekta somoy Tripura rajyoni Tiprasarok biyang thangnai, Manik Sarkar Mukhyamantri, Jitendra Chaudhary Montri, Aghore Debbarma Montri, tarpore bo Communist Party ni amalo Tiprasarok jaga sekjago, mayung ma pusinai Tiprasa uchched koro, Gonda Twisa, Dhalai jela o prochur uchched chini borok, sorkari kaj, phaio lutpat, Tiprasarokni nok kwrwi nok bai thango, nok rijak khe. Tabukbo chini Rajdhar, Malidhar hai jaga rogo tamo tong, tamo facilities tong sade, kichu kwrwi. Sorkar jotono sio. Manik Sarkar sio, Manik Sarkarni somosto montri sabha borok sio. Kintu aro borok rok malaria wngwi thwio, antrik wngwi thwio, bosor brum brum thwio, chini kuno goti hamya. Aboni pore tak phai sokphaikha chini Maharaj Pradyut Bikram Manikya, His Highness. Bo phai oro slogan tisakha tamo, chwng thansa mangnai, thansani bisingtwi chwng chini dabi mannai, amader thansa thakte hobe. Ki Chakma, ki Reang, Tripura, Debbarma, Noatia, Tripurani somosto tribal Tiprasarok chwng thansa wngwi, Tiprasa kothar ortho ki? অনেক চাকমারা ভাবতে পারেন, আমরা তিপ্রাসা না, আমরা চাকমা। উচ্চা চাকমাগিরি করেন, আমার কোনো আপত্তি নেই। তিপ্রাসা কথার অর্থ হচ্ছে son of the soil, এই মাটির পুত্র, এই ত্রিপুরা রাজ্যের সন্তান। আমরা মনে করি চাকমাও son of the soil, সুতরাং চাকমাও তিপ্রাসা। এটা এমনভাবে বুঝাইছি, তিপ্রাসা মানে Debbarma, Reang, Jamatia, borokno son of the soil, চাকমারা son of the soil না। আমি অমলদার সামনে কইতেছি, উনি আমার চেয়ে বেশি son of the soil, কারণ আমার আগে জন্মগ্রহণ করছেন। তিপ্রাসা মানে এটা দেববর্মা না, এটা রিয়াং না, এই ত্রিপুরা রাজ্যের ভূমিপুত্র, বড় তিপ্রাসা। Tiprasarok thansa mangnai Maharaj phaikha. Ebong Maharaj ni CAB ni andolon no bukhnai. A andolon o hazar hazar borok khumlwng kaberwi jokhon chwng michil khaio je CAB oro choliglak Tripura o, chwng Tiprasarok nangwi thwinai. Bubagra naphuk Delhi manukha. Ang Animesh Debbarma bo thangjak aphuru. Deshni Swarashtra Montri Amit Shah, আমি সম্মান দিয়ে অমিত শাহজিকে বলছি, Assam House o Delhi o hor 11 ta o chwng meeting khaikha, 2 ghonta meeting choli khaikha. Chwng sakha, Tiprasarokni sakathik bulldozer twlangwi chwngno bwthar paiya sak jora tei Tripura rajyo chwng Tiprasa jaga CAB na. Abono ang sao tini oro camera bwskang bwsai sao, Maharaj ebong Tiprasarokni andolon bai Autonomous District Council elakao CAB ain lagu wngya hwnwi kendriyo sorkar ghosona ma rwkha hai se. Ar jodi adino chwng chiring chiring tongkhe, tini ADC elakao Bangladeshni buini borok phai oro nok tangphai chwng mungsa manglak. Maharaj ni prothom andolon success wngkha CAB movement o. Tabuk Bharatborsho CAB chalu phano ADC elakao, Tiprasarokni elakao CAB ni bisingtwi phatarni borokrok oro nok tangwi manya. Abola ain se wngnai, tabuk ain wngwi thangkha. Abo chini bagwi success. Tarpore chwng sakha, Tipra Motha Party gothon wngkha. Tipra Motha Party gothon khai chwng tam sakha, Greater Tipraland nangnai. ADC elakano twi je Tipraland ni dabi, এই দাবি দিয়ে হবে না। আমরা এডিসির বাইরেও আমাদের অনেক তিপ্রাসা এলাকা আছে, সেই তিপ্রাসা এলাকাকে অন্তর্ভুক্ত করে গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড রাজ্য গঠন করতে হবে। Abono Tipra Mothani mul dabi. Ebong a dabite thangnai 3 bochor lagatar chini chobani bisingtwi tini kendriyo sorkar Delhi o tlangwi oitihasik chukti thangnai 2 tarikh o oro Delhi o thangwi soi ma khlaikha. Norok joto nukha. Oitihasik chukti o tamo sakha? A oitihasik chukti o sakha je Tiprasarok political rights তাদের পেতে হবে। Nijini jagao, nijini rajyo o Tiprasarok 60 ta asono matro 20 ta ason bongni সঠিকভাবে নিজের রাজ্যে তাদের রাজনৈতিক প্রতিনিধিত্ব হচ্ছে না। हमने ये बात बताया दिल्ली, केंद्रीय सरकार को ये बात हम बताए, महाराज जी थे, महाराज जी ने भी बताया, Tiprasarokni hamari wngna hwnkhe proportionately chini rajnoitik protinidhitto mangnai, ebong abono maniwino chini oitihasik je draft je chukti wngma o political rights ni kok aro swijak tongo. A political rights ni bisingtwi chuk ki chuk Tiprasarok thang thangnani a kok swijagwi tongnai. Onek borok tini proshno khaio, tamo mankha o ek patani chukti o? ওই এক পাতার চুক্তিতে ত্রিপুরা রাজ্যের তিপ্রাসাদের হাজার বছর বাঁচার জন্য জনম কুণ্ডলী তাবিজের মতো এখানে বিরাটভাবে স্বর্ণাক্ষরে লিখিত হয়ে গেছে। Tamo sakha, land rights. আপনারা পড়ুন, যাদের কাছে এটা নেই, এটা সার্কুলেট হোক, এটা আমাদের দরকার। Chwng abo porina nangnai. Ingraji joto borok bujiya, kintu Ingraji bujinai bo tong chini borok. Abono chwng ma sanai chini takhuk tei bukhuk chwngno oro jara tini meeting o phainai rok, norok nischoi chini a agreement je draft chwng sign khlaikha, a chukti o kintu chini hani odhikar ni kok aro swijak tongo. Tabuk Tripura rajyo Tiprasarokno mwthangnani bagwi kaisa oro working group, working committee gothon wngnai. Ang Animesh Debbarma saichung sama bai wnglak, Tripura rajyoni somosto borok chini Tiprasarok twiwi, hoda okrarokno twi, somajni dolopoti, somajni jara okrarokno twiwi, bibhinno songothon bisingtwi kok sawi kaisa chwng kendriyo sorkarno swi yapharnai je chini jomir odhikar, bhumir odhikar, chwng ei porjayo nango. Ang norokno sanani muchungo je phainai din Tiprasani bagwi police de tongno kwrwi a kok sajak tongo. Police ni bagwi bo chwng aro swi mannai. Je committee tabuk phainai, a committee borok sothik babe swiwi borok somosto chini naimwthang chini boundary guard rinani bagwi a kok rok bo chwng aro tisai mannai. ADC o rang rijakya chini borok mai machaya twi manliya kok abo oro swijak tongo. Executive power, financial power rijaknai. Direct funding Tripura rajyo phainani bagwi working group o chwngbo tongnai, Tipra Mothani representative rok tongnai. Chwng sanai, direct funding Tripura o obo sokphai sanai.